hku hkau ai madang sha n-ga na, manang wa a matu, tinang machyi hkam ai, gawng malai tai ai, ngu ai, agape tsawra myit madang de, lahkam lung sa wa ga. Tsawra hkungga ai nu wa hpung sha ni yawng Hkristu hta ngwipyaw nga u ga. Dahpawt manap anhte Karai Kasang mungga rau sha n-gun la lu na matu, hku hkau tsawra lu ai madang kaw nna, agape tsawra myit de, ngu ai mungga ga baw hpe lata da nngai re. Chyum laika hpe hti na re. Yawhan laika daw kaba 21 kaji 17 kaw na 18. Bai masum lang, Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra nga n ni, ngu nna san wu ai. Masum lang du hkra, nang ngai hpe tsawra nga n ni, nga nna shi hpe san wu ai majaw, Petru myit yawn nna, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai. Ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Yesu gaw, Nye a sagu ni hpe bau nga u, nang hpe ngai kaja wa teng teng tsun de ga, nang shabrang nga ai hte yang, na a hkum hpe nang dai shingkyit kyit nna, sa mayu ai shara shagu de sa lu ndai. Rai timung, nang dingla jang chyawm gaw, na a lata yan hpe nang lalam nna, masha kaga gaw nang hpe gyit ya nhtawm, nang n ra ai shara de woi sa na rin dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe masum lang nyet kau yu sai Petru hpe, nang ngai hpe tsawra nga n ni, ngu nna ga san san ai re. Masum lang nyet sai wa hpe masum lang dai ga san hte san poi bai jep ai hpe anhte mu lu ai. Kaja wa Petru gaw Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa n lung hkra, na a malai ngai she si hkam na ngu nna pahkam hkam yu ai wa mung rai nga ai. Ndai kaw san ai ga san hpe Madu Yesu Hkristu gaw shi ra ai mahtai hpe hkrak gaw n lu la ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai, nang ngai hpe tsawra n ni, ngu na san ai ga san, tsawra ai ngu ai lang ai ga si dai gaw, ndai Grik ga agape rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe Petru gaw, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye ai wa she re me, ngai nang hpe tsawra ai mung, nang chye ai le, nga na bai htan ai re. Rai timung, Petru Madu Yesu Hkristu hpe bai htai shaloi, lang ai tsawra ai ngu ai ga si gaw, phileo ngu ai re. Ndai a lachyum gaw hpa rai ta? Hpunau shada tsawra ai myit, kanu kawa hte kashu kasha tsawra ai myit, jinghku wa hpe tsawra ai myit, hpaga yumga rau pawng hpawm galaw ai ni hpe tsawra ai myit rai nga ai. Rai timung, agape tsawra myit chyawm gaw, manang wa a matu tinang hkum hpe machyi hkam ai, gawng malai tai ai rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw Petru shi hpe jinghku wa, manang wa langai zawn sha tsawra ai madang dai hpe shi hkap la ai. Agape madang de n du lu timung, Madu Yesu Hkristu gaw Petru hpe, nye a sagu ni hpe bau re mu nga na htet da ai, ya nang n-gun ja nga ndai. Nang n-gun ja nga ai ten hta gaw, nang kam ai de nang sa lu ai, rai timung, nang n-gun yawm wa a ging ten ladaw hta, nang n kam sa shara de, masha ni gaw nang hpe dun nna, woi sa na re, nga na tsun ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte n-gun naw ja nga ai ten hta, anhte shada da tsawra lu ai madang, anhte myit yu ga. Tinang hta n hkru n hkra amu hpe shabyin ai wa hpe anhte myit ningmut n prai hkraw ai. Tinang mung hkam kaja taw ai, n-gun atsam mung rawng nga ai ten hta, manang wa hpe mara raw dat ya na matu n loi ai re. Moi shawng de gaw hpaga yumga rau pawng hpawm galaw nna, lam amyu myu a jaw e, shada ku langai kaw rau dung n mai hkra, anhte kanawn mazum n mai mat hkra, byin mat chye nga ai re. Dai aten ni hta Petru hpe Madu Yesu Hkristu tsun ai ga hpe dum nga ga. Rai timung, ndai Mahte laika daw kaba 21 gaw hpa tsun ai ta nga yang, shinggyim masha gaw tsawra myit yawm wa jang, kanu kawa hte kashu kasha shada da nsa dan hkat na matu, ap kau hkat na re nga na tsun da re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, Petru a phileo ngu ai tsawra ai madang, dai hpe Yesu hpa majaw hkap la ta nga yang, dai madang kaw naw tsawra nga ai majaw re. Dai madang kaw na yu mat wa ai gaw, shada nsa dan na matu ap kau hkat ai madang re. Sape ni hta na Yuda Iskariot gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai madang gaw grai yawm mat wa ai, agape hkum tsun, phileo madang n du ai. Madu Yesu Hkristu hpe manang wa langai hku pyi n lu tsawra mat ai, ja gumhpraw a majaw, Madu Yesu Hkristu hpe sat kau na matu, ap kau ai kaw du hkra, shi na tsawra myit gaw hkawng mat wa ai, hpoi mat wa ai re. Dai majaw, dai madang de n du shi ai re ai majaw gaw, Petru a tsawra myit hpe Madu Yesu Hkristu gaw hkap la nga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe gara madang gaw anhte tsawra nga n ta? Anhte kashu kasha ni lam nnan chye hkawm yang i, nnan chye hkawm ai madang kaw na anhte kabu gara hkap la zawn, Madu Yesu Hkristu gaw nang tsawra lu ai madang kaw na shi hkap la nga ai. Shi hpang de anhte lahkam sa na matu rai nga ai. Rai timung, tsawra myit madang yaw mat wa sha n-ga na, hkawng mat wa ai, tsawra myit hkoi mat wa ai madang du mat wa nna, Hkristu hta hpunau shada hta nsa dan na matu, ap kau hkat ai madang de gaw, anhte n yu mat wa na matu, n du mat na matu ahkyak ai. Agape tsawra myit ngu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha yawng a gawng malai, shi hkum nan machyi hkam nna, shi hkum nan gawng malai tai let, wudang ntsa lung mat wa ai tsawra myit rai nga ai. Anhte shinggyim masha tsang hta e dai madang du lu na gaw n loi nga ai re. Rai timung, hpunau shada tsawra ai myit madang rai timung, dai kaw na anhte agape madang de lahkam sa wa na matu rai nga ai. Agape madang n du lu ai, phileo madang kaw na mung yu mat wa na, hpunau shada nsa dan ap hkat ai madang anhte n yu mat wa na matu, n du mat wa na matu ahkyak ai. Dai madang de du mat ai Yuda Ishkarut gaw, shi hta e myit malai lu timung, sharai n mai prat de du mat wa re. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, dai hpawt manap anhte n-gun la lu na matu gaw, hku hkau tsawra lu ai madang kaw na n yu mat ai sha, de a lahta, hku hkau ai madang sha n-ga na, manang wa a matu, tinang machyi hkam ai, gawng malai tai ai, ngu ai, agape tsawra myit madang de lahkam lung sa wa ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw dat lu nngai re. Chyeju kaba sai, ngwi pyaw nga u ga.